كانوا قليلا من الليل ما يهجعون، وبالأسحار هم يستغفرون. ТӀаккха 27-чу гӀиллакхехь кхидӀа дуьйцу шайх Ӏабдул-Фаттахьа: إذا أصيب قريب لك أو عزيز عليك بموت أحد من أسرته. Нагахь санна хьан гергарчарах цхьаъ волчунна чуьра хӀусамера цхьаъ велча, я цо иза шена, أو من يلوذ به أو يعز عليه, я иза шена тӀетевжаш волуш, я цунна хьомсара хеташ, хьоме хеташ волу цуьнан гергарчарах цхьаъ велча, я доттагӀех цхьаъ велча, فلا تنس تعزيته بمصابه. Хьайна иштта гергара хеташ, хьайн гергарниг хуьлийла иза, хьайн доттагӀа хуьлийла иза, хьайна хьоме хеташ волу стаг хуьлийла иза, цуьнан гергарчарах, хьоме хетачарах, доттагӀех, цунна цо лоруш болчарах цхьаъ велча, виц ма лойла хьо цуьнга кадам бан, цунна хилла болчу баланна цуьнан дог эца виц ма лойла хьо боху. ولا تبطئ بها. ТӀаьхьа а ма тоьттийла ахь иза цуьнан дог эцар, цуьнга и кадам бар тӀаьхьа ма тоьттийла ахь, иштта цхьаъ валар цуьнан нисделча. وأظهر له المشاركة في أساه وحزنه. Хьо цуьнца, цуьнан сингаттамехь, цу баланехь хьо цуьнца дакъа лоцуш хилар, сочувствие хьо еш хилар гуча а доккхийла ахь цунна айхьа кадам бечу хенахь. فإن ذلك من حق القرابة والصداقة والإسلام. Бакъдолуш ахь иштта и хӀума дар, ахь цуьнга кадам бар, ахь цуьнан дог эцар, ахь хьо цуьнца сагатдеш, сингаттаме хилар гучудаккхар, цуьнца цу балхахь хьо дакъа лоцуш хилар, иза гергарлонан хьакъ ду хьуна иза, доттагӀаллин хьакъ ду хьуна иза, хьан иза бусулба ваша хилар я йиша хилар хьакъ ду хьуна иза. Ахь ца дича ца долуш хӀума ду хьуна иза. Оцу кхаа хӀуманна лело дезаш, лардан дезаш долу хьакъ ду хьуна иза, бакъо ю хьуна иза. وإن أمكنك تشييع الميت إلى مثواه الأخير فافعل. Нагахь санна хьайга и велла волчу стагца хьо тӀаьххьара и верза дезаш волчу метте хьо дӀавахалур велахь, цуьнца хьо вахалур велахь, и каш тӀе кхаччалц бохург ду иза, дойла ахь иза боху. Оцу каш тӀе кхаччалц оцу делла долчу адамца цхьаьний оцу кешнашка гӀойла хьо и дӀадуллучу хенахь. فإن لك بذلك أجرا كبيرا وموعظة بالغة صامتة. Бакъдолуш хьуна хьо иштта кешнашка вахарехь, и адам каш чу дуьллуш, цунна тӀе латта хьаькхна даллалц, хьо цигахь собар дина, иштта ахь и хӀума дарехь, хьуна боккха мел бу хьуна ахь и дахь, цкъа делахь. ШолгӀа делахь, маттаца доцуш долу хьехар ду хьуна иза. Маттаца а доцуш, вуьшта хьуна гуш долчу хӀуманца долу хьехар, хьехам бу хьуна иза. Делла адам гар, и каш чу дуьллуш гар, валар дагадаийтур ду хьуна цо. ودرسا يعرفك ويذكرك بالمصير المحتوم لكل مخلوق. Дарс ду хьуна иза, хьехар ду хьуна иза, урок ю хьуна иза, муьлхха а долуш долу адам дерза дезаш долу меттиг гойтуш, ца дирзича ца долуш йолу меттиг, муьлхха а Дала кхоьллина долчу адамана хила езаш йолу меттиг, и кхача дезаш йолу меттиг гойтуш долу дарс ду хьуна иза, урок ю хьуна иза. وكانت في حياتك لي عظات فأنت اليوم أوعظ منك حيا. Хьо дийна долчу хенахь, хӀара иштта байтийн куьцехь аьлла долу цхьа хьекъале долу дешнаш ду хӀорш, хьо дийна волчу хенахь боху цхьаммо шена вевзаш хилла волчуьнга и веллачул тӀаьхьа. Хьо дийна волчу хенахь хьоьх хьехам, хьехар хилар шена, велла волчу хенахь хьан ахь беш болу хьоьгара суна хуьлуш болу хьехам кхин а чӀогӀа бу-кх боху, хьалха хиллачул а, хьо дийна хиллачул а. Велла волчу хенахь хьоьгара суна хуьлуш болу хьехам кхин а чӀогӀа бу-кх аьлла. ХӀунда аьлча валар дагадаийтуш ду цо цунна, велла хиллача. قال سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم, вай эла хилла волчу АллахӀ элчано Мухьаммад صلى الله عليه وسلم аьлла: حق المسلم على المسلم خمس. Цхьана бусулба стага вукху бусулба стагана тӀехь долу декхар, хьакъ, бакъо пхиъ ду, пхиъ хӀуманехь ду аьлла. Церах цо хьахийна: رد السلام, салам делча, и салам хьаэцар, цунна жоп далар, وعيادة المريض, цомгуш цхьа бусулба стаг велахь, и волче хьажа хӀотта вахар, цунна зерате вахар, واتباع الجنائز, бусулба нахах цхьаъ велча, и дакъа дӀадуллучу хенахь, кешнашка цунна тӀаьхьа цуьнца цхьаьна вахар аьлла, иштта и кхо хӀума хьахийна. И цуьнца вахар оцу делла долчу бусулба адамацах, стаг велахь я зуда елахь, цуьнца оцу тезетара дӀа, церан кертара дӀа, кешнашка дӀакхаччалц цига вахар дуьйцуш. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, бусулба стага кхечу бусулба стагана тӀехь долу хьакъ ду иза аьлла цо, бакъо ю иза цуьнан аьлла. رواه البخاري ومسلم, и хьадис имам Бухарис а, Муслима а дийцина ду иза. وقال صلى الله عليه وسلم, кхин а аьлла Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: عودوا المرضى, цомгуш берш болче зерате хьажа хӀотта гӀойла шу, аьлла Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта цомгуш берш болче хьажа хӀотта зерате доьлхуш хуьлийла шу. واتبعوا الجنائز, белларш дӀабухкучу хенахь цаьрца цхьаьна кешнашка доьлхуш хуьлийла шу. تذكركم الآخرة, цара эхарт дагадаийтур ду шуна. رواه الإمام أحمد, имам Ахьмада дийцина ду и хьадис. Тезетахь муха хила веза, кадам бечу хенахь хӀун гӀиллакх хила деза, хӀун лардан деза кадам бечу хенахь? Кадам бан беза аьлла дийцира вай хӀинццалц хьа. Кадам бечу хенахь муха, хӀун лардан деза, хӀун гӀиллакх хила деза дуьйцуш, 27-чу декъехь, 27-чу гӀиллакхехь боху шайх Ӏабдул-Фаттахьа: عند تعزيتك ومواساتك أخاك أو قريبك أو أحد معارفك بمصابه. Ахьа кадам бечу хенахь, я дог оьцучу хенахь, хьайн вешин, я хьайн гергарчарах цхьанне, я хьайна бевзаш болчарах цхьанна цунна хилла болчу оцу баланца, цуьнан цхьа гергарниг я вевзаш верг, я кхин верг валарца, ахь цунна кадам бечу хенахь, цунна дог оьцуш хьо волчу хенахь, ахь дича дика долу хӀума хӀун ду хьуна аьлчи, يستحب أن تدعو لأخيك الميت, хьайн велла волчу бусулба вешина я йишина доӀа дар дика ду хьуна боху айхьа кадам бечу хенахь. Айхьа оцунна гергарчунна, дийна волчуьнга кадам бечу хенахь, оцу велла волчунна доӀа дар дика ду хьуна, мелехь ду хьуна иза. بمثل ما دعا سيدنا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم لأبي سلمة رضي الله عنه حين توفي وعزى به أهله. ХӀун доӀа ду иза ахь дича дика дерг, мелехь дерг аьлчи, Абу Салама, Дела реза хуьлда цунна, веллачу хенахь цуьнан охӀлунна, цуьнан бух бисина болчу доьзална пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дина хилла долу доӀа ду хьуна ахь ишттачу меттехь дича дика дерг. اللهم اغفر لأبي سلمة. Пайхамар аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна доӀа дечу хенахь, оцу цуьнан бисина болчу доьзале кадам беш доӀа дечу хенахь аьлла цо: «Везан Дела, я АллахӀ, гечде ахь Абу Саламатан. وارفع درجته في المهديين. Айхьа нисбина болчарна гергахь дарж совдаккха ахь цуьнан. Айхьа нисбина болчарна гергахь лаккхарчу даржехь ве ахь. واخلفه في عقبه في الغابرين، أي كن له خليفة في ذريته الباقين من أسرته». Цуьнан бух буьсуш болчу доьзална цуьнан меттана цаьрга хьожуш, уьш ларбеш, церан Ӏуналла деш хила хьо. Я АллахӀ, дехар ду ас хьоьга аьлла. واغفر لنا وله يا رب العالمين. Цунна а гечде ахь, тхуна а гечде ахь, хӀай Ӏаламийн Эла верг. وافسح له في قبره, цуьнан каш шорта де, паргӀат де, дасте паргӀат хилийта ахь цунна, ونور له فيه, оцу каш чохь цунна нур хилийта ахь, я АллахӀ, аьлла, дехар дина, доӀа дина пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. رواه مسلم, и хьадис Муслима дийцина ду. Иштта оцу кепара долу доӀа дичи веллачунна дика ду хьуна, мелехь ду хьуна, айхьа оцу веллачунна бух бисина болчаьрга кадам бечу хенахь, дог оьцучу хенахь. ويحسن أن يكون حديثك مع المعزى فيما يتصل بتخفيف وقع المصيبة. Айхьа цуьнца дийр долу къамел, оцу веллачун гергарчарах, айхьа кадам беш болчарах, дог оьцуш болчарах, айхьа цаьрца айхьа дийр долу къамел, царна тӀера тӀебеана болу и бала, царна тӀебеана болу и бала дӀабайбийр болуш, дӀаайбийр болуш долу, цуьнца доьзна долу къамел дар дика ду хьуна ахь ишттачу меттехь. بذكر أجرها وأجر الصبر عليها. Муха къамел хир ду иза, хӀун къамел хир ду иза, царна тӀебеана болу бала байбийр берг аьлчи, иза оцу адамашна, цуьнан бух буьсуш болчарна, и адам делчи, и бала тӀебеача царна хуьлуш болу, цара оцу балан собаре уьш хилчий а, и бала царна вуьшта тӀебеачий царна хуьлуш болу мела ахь царна хьахорца, масала. وأن الحياة الدنيا فانية منقضية. ХӀара дуьненахь вай долу дахар дӀадер долуш, чекхдер долуш хилар ахь царна хьахор. وأن الآخرة هي دار القرار. Эхартахь долу дахар, эхарт вай дерза дезаш дерг, иза чохь адам совцур долуш йолу, дӀаер йоцуш, даим лаьттар йолуш йолу, чохь сацам хир болуш долу, совцар хир долуш долу хӀусам хилар ахь цунна дагадаккхар. Иштта и маьӀнеш долу хӀума ахь цунна дийцар, бала тӀебеача оцу баланах бусулба стагана мела хуьлуш хилар, цо цунна собар дича цунах мела хуьлуш хилар. ХӀокху дуьненара вай дерриге а дӀадаха дезаш хилар, арадовла дезаш хилар, хӀара дуьне лаьттар долуш ца хилар, эхарт иза лаьттар долуш дерг хилар, и хӀума ахь цунна дийцича, оцу хьолехь цунна тӀебеана болу бала ла атта хир ду цунна, и бала байбийр бу цо. Иштта къамел ахь цуьнга дича. ويحسن ذكر بعض الآيات الكريمة والأحاديث الشريفة المذكورة بذلك، المذكرة بذلك. Кхин а оцу хьолехь айхьа цуьнга къамел дечу хенахь, хьо цуьнца вистхуьлучу хенахь, айхьа цуьнан дог оьцучу хенахь, и хӀума хӀинца вай дийцина долу хӀума мела хилар, собаре хилча, бала тӀебеача собаре хилар мела а буьйцуш, хӀара дуьне дӀадер долуш хилар дуьйцуш, хӀара дуьне лаьттар долуш ца хилар дуьйцуш, эхарт лаьттар дерг хилар дуьйцуш долу, и хӀума довзуьйтуш, и хӀума дагадоккхуш долу цхьадолу сийлахь долу аяташ а, деза хьадисаш а ахь цунна дийцича, дика ду хьуна боху цо. وذكر بعض الكلمات البليغة لبعض السلف. Дагах кхеташ, дегнаш кхочуш, дегнашна Ӏаткъам беш, асар деш долу дешнаш алар хьалха-хьалха хилла болчу дикачу наха, эвлаяаша, Ӏелам наха аьлла долу хӀума ахь цаьрга, ахь цуьнга алар, и ахь хьахор дика ду хьуна боху. فتذكر مثل قول الله تعالى, масала, ахь аьлча дика ду хьуна цуьнга, оцу веллачун гергарчуьнга, хьан кадам беш волчуьнга ахь аьлча, хьахайча дика ду хьуна, лекха волчу АллахӀа аьлла долу хӀара дешнаш: وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. Лекха волчу АллахӀа аьлла Къуръан тӀехь: кхаъ баккха ахь хьайна собаре болчаьрга. Кхаъ баккха ахь хьайна собаре болчаьрга, шайна тӀе цхьа бала беачи, шаьш олуш болчаьрга: бакъдолуш вай АллахӀ ду-кх, бакъдолуш Цуьнга доьрзур долуш ду-кх вай. АллахӀ долахь Цо кхоьллина Цуьнан лайш ду-кх вай, бакъдолуш Цуьнга дерза дезаш ду-кх вай. Массо а аьлла, шайна тӀе цхьа бала беачи, и дешнаш олуш болчаьрга кхаъ баккха ахь цаьрга, бах Дала. أولئك عليهم صلوات من ربهم. Бакъдолуш уьш бу хьуна шайна АллахӀера гечдар хир дерш, я дерш, АллахӀера шайна гечдар дерш бу хьуна уьш, къинхетам Цуьнгара шайна берш бу хьуна уьш, шайна хир берш бу хьуна уьш. Бакъдолуш уьш бу хьуна нийсонан тӀехь берш, я нисбелла берш. Аьлла, иштта маьӀна долуш долу аят ду, я дешнаш ду лекха волчу АллахӀа Къуръан тӀехь аьлла долу. Иштта и аят ахь цуьнга дийцича, ахь кадам беш волчуьнга, дика ду хьуна иза, бах цо. Шайна тӀе цхьа бала беача собаре а хилла, إنا لله وإنا إليه راجعون. Бакъдолуш вай АллахӀ ду-кх, АллахӀ лайш ду-кх вай, Цуьнан долахь ду-кх вай, бакъдолуш массо а Цуьнга дерза дезаш ду-кх вай. Аьлла, и маьӀна долуш долу дешнаш аьллачаьрга кхаъ баккха ахь, иштта собаре болчаьрга. И дешнаш олуш, АллахӀана тӀетевжаш, АллахӀа динчунна реза болчарна кхаъ баккха ахь, бах, царна Делера гечдар хир долуш, къинхетам хир болуш, царна Делера нисбелларш хир болуш уьш, Дала нисбина хир болуш уьш. ومثل قوله سبحانه, кхин а ахьа аьлчи, хьахайчи, дийцичи дика долуш долу дешнаш ду хьуна лекха волчу АллахӀа аьлла долу хӀара дешнаш: كل نفس ذائقة الموت. Дерриге а адамаша лийр долуш ду, хӀора адам лийр долуш ду, хӀора сино Ӏовшур болуш бу валар чам. وإنما توفون أجوركم يوم القيامة. Ткъа шуна аша дина долчу хӀуманна, аша йина йолчу Ӏамалшна хир болу мел кхоччуш и дӀакхачор къематдийнахь хир долуш ду шуна. فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز. Жоьжахатин цӀарах гена а ваьккхина, ялсамане чу вигнарг, и ву шуна толам баьккхинарг, бах вайга Дала. وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. ХӀара дуьненан дахар Ӏехош долу хӀума бен дац шуна хӀара. Ӏехош долу марзо бен яц шуна хӀара, Ӏехавалар марзо бен яц шуна хӀара дуьненан дахар. Эхартахь дерг, эхартахь дерг коьрта ду шуна, дуьненахь дерг Ӏехавелла долу хӀума ду шуна, хила а хилла дӀадер долуш хӀума ду шуна, кӀезиг бен долу хӀума а дац шуна. Жоьжахатин цӀарах гена а ваьккхина, ялсамане чу вигнарг, и ву шуна толам баьккхинарг. Дуьненахь дерг коьрта дац шуна, эхартахь дерг коьрта ду шуна. Иштта и дешнаш ахь цуьнга дийцича, и аьлча, эхарт дагадогӀур ду цунна, ша верг эхарт верза везаш хилар дагадогӀур ду цунна. ومثل قوله, кхин а ахь шайна хьахайчи, шега хьахайчи, дийцичи дика долчу аятех, дешнех лекха волчу АллахӀа аьлла долу дош ду хьуна: كل من عليها فان. Дерриге лаьтта тӀехь долу адам, жин, массо а хӀума хӀаллакьхила дӀадер долуш ду хьуна, дийр долуш ду хьуна, бах Дала. ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. Сийлахьаллий, дозаллий куц шеца долуш йолу АллахӀ юьхь ю хьуна юьсур ерг. И АллахӀ ву хьуна вуьсур верг, кхидӀа долу хӀума, массо а хӀума а лийр долуш ду хьуна, бах Дала. Лаьтта тӀехь мел долу хӀума лийр долуш ду хьуна, и дӀадер долуш ду хьуна иза. И адам хӀинца тахана деллехь а, вай а ду хьуна дала дезаш, вайл хьалха хилла долу адамаш а ду хьуна дала дезаш, хӀунда аьлча Дала массо а лийр волуш ву боху дела. كل من عليها فان, оцу лаьтта тӀехь мел долу, Дала мел кхоьллина долу хӀума дала дезаш ду хьуна аьлла. Ахь и дешнаш цунна дагадахкийтичи, сийлахьалла а, лакхалла а, кхачамалла а долуш лийр воцуш верг цхьа АллахӀ бен вац, кхидӀа дерг вай массо а дала дезаш ду аьлла, ахь цунна и маьӀна дагадаийтичи, атта хир ду цунна и бала ла, шен велла волу стеган бала ла атта хир ду цунна. وتذكر مثل قول النبي صلى الله عليه وآله وسلم, кхин а ахь цунна хьахайча дика долчу хьадисех Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла долу дешнаш ду хьуна: اللهم أجرني في مصيبتي, везан Дела, суна хилла болчу баланах суна мел ло ахь, ялх лайта ахь суна цунах. واخلف لي خيرا منها, суна хилла долчу оцу балано суна бина болчу эшамал диканиг ло ахь суна. Суна хилла болчу оцу балано суна бина болчу эшамал, оцу эшамо сан дацаре дина долчу, ца хилийтина долчу, дохийна долчу хӀуманал гӀоле дерг ло ахь суна, цул дика дерг ло ахь суна аьлла, иштта и доӀа делахь аьлла ахь цуьнга и дагаваккхар. Ахь и алар цуьнга, иза хьахайчи, цуьнга дийцичи дика долчарах ду хьуна. رواه مسلم وغيره, и доӀа дар имам Муслима, дийцина ду, и вочу кхечара а дийцина ду пайхамарера, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Кхин ахь цуьнга хьахийча дика долчу хьадисех ду хьуна, ومثل قوله عليه الصلاة والسلام: «إن لله ما أخذ وله ما أعطى». Бакъдолуш АллахӀа ду-кх цо хьаэцна долу хӀума а, цуьнан ду-кх, цуьнан долахь ду-кх цо делла долу хӀума а. «وكل شيء عنده بأجل مسمى». Массо а хӀума а цунна гергахь цӀе тоьхна хан хӀоттийна ду-кх. Билгалйина хан хӀоттийна ду-кх цунна гергахь массо а хӀума а. И хан дӀаяьлча, и хан тӀекхаьчча дӀадала дезаш, хӀаллакьхила дезаш, дала дезаш ду-кх массо а хӀума а цунна гергахь. АллахӀ дуьнен чу даьхна а дара вай, АллахӀ велла а вара и, хьан гергарниг, хьан чуьрниг и велла волу хьуна, хьоме хилла волу и стаг я зуда. АллахӀ дуьнен чу даьккхина цуьнан долахь дара иза, цуьнан ду цо делла долу хӀума а, цуьнан ду цо хьаэцна долу хӀума а. Дерриге а цуьнан долахь ду вай массо а хӀума а, цо шен хенаца хан хӀоттийна, цӀе тоьхна а ду, шен цхьа хан билгалйина а ду вай аьлла. Иштта и хьадис ахь цунна хьахор, и дешнаш ахь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла цунна дийцар пайдане хир ду цунна, и бала байбийр болуш хир ду цунна уьш. رواه البخاري ومسلم, и хьадис имам Бухарис, Муслима а дийцина ду. ومثل قوله صلى الله عليه وسلم في توديعه لابنه إبراهيم عليه السلام حين توفي. Кхин ахь и хьахийчи, дийцичи цунна, и дагаваьккхичи дика хир долчу дешнех ду хьуна пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен кӀант ИбрахӀим веллачу хенахь, Делера салам хуьлда цунна, шен кӀант ИбрахӀим веллачу хенахь цо аьлла хилла долу дешнаш, шен кӀант веллачу хенахь, уггар цунна герга хила йиш йолуш волу, уггар цунна хьоме хила йиш йолуш волу ИбрахӀим жималлехь веллачу хенахь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла долу дешнаш, оцу дешнашца ахь иза дагаваккхар, ахь уьш цунна хьахор дика долуш, цунна бала байбийр болуш долчу хӀуманех ду хьуна. «إن العين تدمع», аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, бакъдолуш бӀаьрг белха а боьлху, бӀаьргех хи а долу. «والقلب يحزن», дагна сингаттам хуьлу, са а гатло. «ولا نقول إلا ما يرضي ربنا». ХӀетте а вайн АллахӀ реза волу, вайн Дела реза хир волу хӀума бен ала а ца олу вай. «وإنا بفراقك يا إبراهيم لمحزونون». Бакъдолуш тхо, хӀай ИбрахӀима, хьох къастарца, хьо тхох дӀакъастарца сингаттаме ду хьуна. Иштта аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, бӀаьргаш доьлху, дагна хала а хета, даго са а гатдо. Делахь АллахӀ реза волу хӀума бен эр а дац ас. АллахӀ реза волу дешнаш бен эр а дац ас, хӀай ИбрахӀима, хьо тхох дӀакъастарна тхо сингаттаме ду хьуна аьлла, иштта аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Доккха масал ду иза, пайхамар аьлла долу и дешнаш, вайна доккха масал ду иза, шена тӀе и санна болу бала тӀебеачи, муха хила веза бусулба стаг, мел собаре хила веза иза, хӀун ала деза цо, хӀун ойла хила еза цуьнан, муха верза веза иза АллахӀе. «إنا لله وإنا إليه راجعون». Бакъдолуш вай АллахӀа а ду, АллахӀ долахь цо кхоьллина цуьнан лайш ду вай, цуьнга дерза дезаш ду вай дерриге. АллахӀа ду цо делла долу хӀума, АллахӀа ду цо схьаэцна долу хӀума. Цундела аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дог доьлху, даго са а гатдо, бӀаьргаш делха а доьлху, хӀетте АллахӀ реза волу хӀума бен эр а дац вай. АллахӀ реза воцуш долу хӀума халахеттийра аьлла, эр дац вай, и реза воцуш долу хӀума далийтур дац вай аьлла. رواه البخاري ومسلم, имам Бухарис, Муслима дийцина ду и хьадис. ومن المناسب أن تذكر من أقوال السلف في شأن التعزية وتهوين وقع المصاب. Кхин а ахь хьахийча, аьлча, дийцича дика долчарах ду хьуна хьалха-хьалха хилла болчу дикачу наха, эвлаяаша, Ӏелам наха, и тӀебеана болу бала, цунна ла атта хир долчу кепара кадам бечу хенахь я дог оьцучу хенахь аьлчи дика долу цара аьлла долу дешнаш. Церах ду, масала, أن سيدنا عمر رضي الله عنه كان يقول, вай эла хилла волчу Ӏумар, Дела реза хила цунна, пайхамар асхьаб хилла волчу Ӏумара, Дела реза хила цунна, олуш хилла: «كل يوم يقال مات فلان وفلان». ХӀора дийнахь олуш хеза шена, хӀора дийнахь олу наха хьенех а велла, муьнех а велла олий. «ولا بد من يوم يقال فيه مات عمر». Цхьана дийнахь ца аьлча ца долуш ду-кх Ӏумар велла аьлла. ХӀора дийнахь олуш хеза вайна, цхьа хьенех а велла, цхьа муьнех а велла, цхьана дийнахь ца аьлча ца долуш ду-кх Ӏумар велла аьлла, цхьана дийнахь цхьаммо дуьйцур долуш ду-кх иза. Цхьана дийнахь вала везаш ву-кх ша а, олуш хилла цо. Иштта хӀора дийнахь дала дезаш ду вай, цхьана дийнахь дала дезаш ду вай, хӀора дийнахь вайна кхиберш белла аьлла хазахь. Оцу дешнаша, иштта и дешнаш дийцичи, Ӏумар уьш аьлла хилар аьлчи а, дог оьцур ду оцу веллачунна гергарчунна. وتذكر قول الخليفة الراشد عمر بن عبد العزيز رضي الله عنه. Нисвелла нийсонан тӀехь хилла волуш волу Ӏумар ибн Ӏабдул-Ӏазиз аьлла цӀе йолуш хилла волу халифа аьлла долу дешнаш, Дела реза хила цунна, ахь цунна хьахор дика ду хьуна ишттачу меттехь: «إن رجلا ليس بينه وبين أبيه آدم أب حي لعريق في الموت». Шений а, шен дена Адамний юккъехь дийна кхин цхьа а шен да воцуш волу стаг вала ца велча ца волуш хиларна герга ву иза. Вала везаш ву-кх иза, валар чу гӀур волуш ву-кх иза, валар чу вужур волуш ву-кх иза. И бохург хӀун ду? Адам-пайхамар ма ву вай массеран а да. Вуй, и дуьххьарлера да вай хилчи, вайний оцу Адамний юкъахь маса да ву вай? Дукхахьолахь адам лечу хенахь, шен къаналла тӀе а кхаьчча, шен Ӏожалла тӀе а кхаьчча, адам лечу хенахь, цуьнан да велла ма хуьлу, дай белла хуьлу, цуьнан ден да а велла хуьлу, ден ден да а велла хуьлу, ворхӀалгӀа да, итталгӀа, бӀоьлгӀа да а велла хуьлу, адам тӀекхаччалц берш, уьш ша берш белла хилча, и санна волу стаг вала ца велча, ца волуш ву шуна бах цо. И ду цуьнан маьӀна. Цуьнан дай берриге белла хилча, иза а вала везаш ву, иза а валарна, валар Ӏовша дезаш ду цо. وقول التابعي الجليل الحسن البصري رحمه الله تعالى. Кхин а ахь хьахийча, ахь цуьнга дийцича дика долуш долчу дешнех ду хьуна воккха Делан эвлаяъ хилла волуш волу, воккха Ӏелам стаг хилла волуш волу, сийлахь табиӀи хилла волу Аль-Хьасан аль-Басрис, Дала къинхетам бойла цунах, аьлла долу дешнаш: «يا ابن آدم», аьлла цо, хӀай Адам бер, хӀай Адам кӀант, я хӀай Адам йоӀ. «إنما أنت أيام», хьо денош ду хьуна хьо. Денош ду хьуна хьо, хьо адам, хьо хӀун ду аьлча, хьо денош ду хьуна, хӀай адам, бах цо. «كلما ذهب يوم ذهب بعضك». Цхьа де дӀа мел долу, хьоьх цхьа дакъа дӀадолуш ду хьуна. Цхьа де дӀа мел доьду, хьоьх цхьа дакъа дӀадоьдуш ду хьуна. Деной хӀоттаделла ду хьуна хьо, хӀай адам, цхьа де дӀадаларца цхьацца дакъа хьоьх дӀадолуш ду хьуна. Жимлуш, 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 хӀора де дӀадаларца хьо дӀадер долуш ду хьуна, дийр долуш ду хьуна, аьлла Аль-Хьасан аль-Басрис. وقوله أيضا, кхин аьлла цо, ахь хьахийча цуьнга дика долуш долу дешнаш: «إن الله لم يجعل للمؤمنين راحة دون الجنة». Бакъдолуш АллахӀа шех тешаш болчарна, баккъалла шех тешаш болчарна синтем бина бац, паргӀато йина яц цо ялсамани чохь бен аьлла. Ялсамани чохь ю царна хир йолу баккъалла а йолу паргӀато, баккъал болу синтем ялсамани чохь хир бу царна. Оха дуьненахь адам даларца, гергарниг валарца, бала тӀебарца, цхьаъ хиларца, важа хиларца, баланаш ца хилча ца довлуш ду уьш, Дала вай зуьйш вайна хӀиттийна ду. Цундела Делах тешаш волчун, бакъволчу бусалба стагана синтем, паргӀато иза ялсаманехь бен хир яц цунна иза. ХӀокху имам Аль-Хьасан аль-Басрис, Дала къинхетам бойла цунах, шен чохь даьккхина каш хилла бах цунна. Шен хӀусам чохь даьккхина каш хилла бах цунна. ХӀора дийнахь цу каш чу дӀавуьжуш хилла бах иза, шена валар дагадаийтуш. ХӀора дийнахь шен чохь даьккхина долчу оцу ор чу, каш аьлча ор хилла цуьнан иза, оцу ор чу дӀавуьжуш хилла бах иза, валар шена дагадаийтуш. Вайна дуккха а хенахь дицло иза, валар дага а ца догӀу, хӀунда аьлча дуьнено, дуьненан гӀуллакхаша, дуьненан белхаша дицдалийта иза. Даим дагахь латто дезаш, дуьненахь вай йоккхуш йолу хан цхьана юкъана йолу хан бен йоцуш, цхьана махкара кхечу махка воьдуш верг цхьана юьртах тӀехвала везаш хилча, муха хир дара, иштта оцу юьртах тӀехдовларе терра, хӀокху дуьненах тӀехдевлла вай дӀадаха дезаш дуй аьлла. И хӀума даим дагахь хила деза вайна. И эхартаца еш йолу ойла вай алсам хилча, дуккха а, дуккха а цамгарш, баланаш, халонаш, девнаш, ваьснаш, дукха хӀума дӀа а дер ду вайна юкъера. Адамашна, вовшашна юкъахь эгаш дерш. Кхин а ахь оцу гергарчунна, веллачун гергарчунна хьахайча дика долуш, цуьнан бала дӀаайбийр болуш долчу дешнех ду хьуна: وقول مالك بن دينار تلميذ الحسن البصري رحمهم الله تعالى. Оцу Ал-Хьасан ал-Басри мутаӀеллим хилла волчу Малик ибн Динар аьлла долу дешнаш ду хьуна, ахь хьахайча дика долу дешнаш, цо аьлла: عرس المتقين يوم القيامة. Делах кхоьруш хилла болчу нехан той къематдийнахь хир ду аьлла. Делах кхоьруш хилла болчу нехан той къематдийнахь хир ду аьлла цо. И бохург хӀун ду? Дуьненахь баланаш хуьлу царна, дуьненахь халонаш хуьлу царна, дуьненахь и халонаш ла ца лайча, ца бовлуш бу уьш, Дала уьш зуьйш хиларе терра, делахь дуьненахь шаьш собаре хиларна, Делах кхоьруш хиларна, Дела реза воцу хӀума цара шайгара далийтча ца хиларна, къематдийнахь хир ду церан хир долу той, хила ма деза дерг. Къематдийнахь хир ду церан самукъа, шаьш ялсамане чу дахийтур хилар царна билгалдаьлча аьлла, иштта дешнаш ду цо. И бохург хӀун ду, хӀун гӀо дийр ду цунна тӀаккха оцу гергарчунна, веллачун гергарчунна? И бала ларна, оцу баланна собаре хиларна гӀо дийр ду цо и санна долчу дешнаш. قال الشاعر, кхидӀа шайх Ӏабдул-Фаттахьа иштта байтийн куьцехь аьлла долу цхьадолу хьекъале долу, маьӀне долу ишттачу меттехь ала догӀуш долу дешнаш да ду. Ӏаьрбоша хьалха-хьалха дуьйна Ӏелам наха а и байтийн болх чӀогӀа лелош хилла бу, и байташа асар деш хилла ду. ХӀинца вайна а ду иза назмано асар до, масала, нохчашна хаза дешнаш долуш, хаза олуш йолчу назмано я хазачу байташа. Байташ кӀезиг делахь, вай дукхахьолахь и байташа назман куьцехь олу цара, асар до, синна асар до цара, Ӏаткъам бо цара. وإنا لنفرح, قال الشاعر, бах цо. Цхьана назм олучо, цхьана байташ язъеш волчу цхьаммо аьлла бах цо: وإنا لنفرح بالأيام نقطعها. Ваьш хедош долчу деношца хазахеташ, самукъа дуьйлуш хуьлу вай, وكل يوم مضى يدني من الأجل. ХӀора дӀадахана долчу дийно Ӏожаллин герга а дуьгу вай. Ваьш хедош долу, вайна дӀадоьлхуш долчу деношца хазахеташ, и бер доккха хуьлучу хенахь хьажахь, доккха хилира, хӀинца 12 кхаьчча хӀокхуьнан, хӀинца 15 кхаьчча, хӀинца иштта ву, хӀинца вуьшта ву бохуш, и денош хазахеташ, вай ваьш кхаьчна долу шераш дагардеш хуьлу вай, ткъа хӀора вайна дӀадоьдуш долчу дено оцу Ӏожаллин герга дуьгуш ду вай аьлла. ومن لطيف الشعر الذي قيل في حال التعزية قول القائل. Тезетехь кадам бар я кадам бара дог эцарах лаьцна аьлла долчу байтех, хазачу байтех, дикачу байтех ю хьуна хӀара байташ бах шайх Ӏабдул-Фаттахьа: «إنا نعزيك لا أنا على ثقة من الحياة ولكن سنة الدين». Оха хьоьга кадам бечу хенахь тхо тхаьш дахар даим хир ду аьлла тешна долуш, хьуна дала жоп долуш беш бац хьуна оха и кадам хьан веллачунах лаьцна. Делахь хӀокху дуьненахь Дала хӀоттийна долчу динехь ца лелча ца долуш долу закон ду иза, ца лелча ца долуш долу Делан Ӏедал ду иза адам далар. «فما المعزى بباق بعد ميته». И шега вай кадам беш верг, и шен гергарниг веллачул тӀаьхьа вуьсур волуш я иза а вац, «ولا المعزي وإن عاش إلى حين», я кадам бийриг а вац вуьсур волуш, цхьайолчу ханна, цхьайолчу заманахь и шиъ вахахь а, даим лаьттар волуш, даим вуьсур волуш цхьа а вац цаьршиннах. Я шега кадам бийриг а вац, я ша кадам беш верг вац аьлла. «ومن لطيف ما يناسب المقام قول القائل». Иштта и санна хаза долчу оцу меттехь ала догӀуш долчу дешнех ду байтийн куьцехь аьлла долу хӀара дешнаш: «نموت ونحيا كل يوم وليلة، ولا بد من يوم نموت ولا نحيا». ХӀора дийнахь дала а ле вай, хӀора буьйсанна дала а ле вай, хӀора дийнахь денло вай, хӀора дийнахь, хӀора буьйсанна денло вай. И бохург хӀун ду, буьйсанна дӀа а дуьйшу вай, Ӏуьйранна хьала а гӀотту вай. ХӀора дийнахь хуьлуш ду вайна и хӀума. Жима валар ма ду и наб кхетар. ХӀора дийнахь, хӀора буса а хуьлуш ду вайн. ХӀора буьйсанна ле вай, хӀора Ӏуьйранна, хӀора дийнахь денло вай. И хуьлуш ду вайн. Цхьа де ца деача а ца долу вай дала а делла юха денлур доцуш. Цхьа де ца деача а ца долу, и хир долуш ду и де. Массо а ду вай дала дезаш. وقول آخر: وقد صور الحياة والغفلة عن نهايتها صورة صادقة. Кхин а маьӀне долуш, хаза долуш дош ду хьуна байтийн куьцехь аьлла, хӀара дуьне а оцу эхартах, и дуьне чекхдер долуш хилар а, оцу дуьненах а, и дуьне чекхдер долуш хиларх вай гӀопал хилар, вай цунах ойла ца яр, вай ойла цу тӀехь сецаш ца хиларх лаьцна, бакъдолу, ма-дарра долу сурт дуьйцуш, дуьненах лаьцна а, и дуьненан чаккхенах вай гӀопал хуьлуш хиларх лаьцна а сурт дуьйцуш, ма-дарра дерг дуьйцуш, вай хьал дуьйцуш аьлла долу дешнаш ду уьш: «وإنا لفي الدنيا كراكب سفينة نظن وقوفا والزمان بنا يجري». Вай окху дуьненахь тийнах тера ду аьлчи бах оцу байташ олуш волчо, дӀадоьдуш до оцу хӀурда кеманна тӀехь болчу нахах тера ду вай бах. Вайна ваьшна-м ваьш севцна Ӏаш ду моьтту, делахь зама вайца дӀайоьдуш ю. Замано дӀадуьгуш ду вай. Вай ваьшна-м ца хаьа вайн зама дӀайоьдуш ю, вай оцу заман чухула тӀехдевлла вай дӀадоьлхуш ду, вайна ца хаьа. Вайна ваьш севцна Ӏаш долуш санна, хӀара дуьненан дахар даим хир долуш ду моьтту вайна, делахь замано вай дӀадуьгуш-м ду, зама дӀайоьдуш-м ю вай бах цо. ХӀурда чохь болчу, хӀурда кеман чохь болчу оцу нахах тера бина цо уьш. ودعاني إلى ذكر هذه الأقوال الكريمة من الآيات والأحاديث وما بعدها التي يلائم التحدث بها في حال التعزية. ХӀара дешнаш ас хӀунда дийцира бах хӀинца? Оццул дукха хьехош, аяташ дуьйцуш, хьадисаш дуьйцуш, оцу дикачу наха, Ӏелам наха, эвлаяаша аьлла долу и дешнаш дуьйцуш, оцу меттехь кадам бечу хенахь, ала догӀуш, дийца догӀуш долу дешнаш ас хӀунда дийцира, хӀунда хьехира аьлчи, соьга алийтинарг, соьга уьш дийцийтинарг: أني شاهدت بعض الأفراد يتناولون في خلال التعزية للمصاب بفقد قريب أو حبيب أحاديث ناشزة عن الحال التي عليها المعزى المكلوم القلب. ХӀун дара соьга алийтинарг аьлчи, суна гина хилар дара бах цо иза, цхьаболу нах шаьш тезета бахчи, оцу бала боьссина волчу, оцу бала беана волчу стагана, шен гергарниг валарца я цхьа везаш волу шен стаг валарца бала беана волчу стагана кадам бан безачохь, цуьнан дог эца дезачохь, оцу хьолал арахь долу, оцу хьолаца догӀуш доцуш долу къамелаш цара деш хилар сайна гина хиларна дуьйцу ас иза. И дог доьхна, дог лазийна, дагна чов хилла волу, и шен кадам бан безаш волчу оцу стеган хьолаца догӀуш доцуш долу къамелаш деш цхьаболу нах шена гина хилла хиларна дуьйцуш, оцу кадам бечу хенахь, тезетахь ала а, дан а догӀуш дерг хӀинца вай дийцинарг санна долу къамел ду хьуна. И дерриге а хӀун ду? Оцунна тӀебоьссина болу, тӀебеана болу бала цунна тӀера дӀаайбийр болу къамел. Аят хуьлийла иза, я хьадис хуьлийла иза, я дикачу наха аьлларг хуьлийла иза. И дийца деза, эрна долу къамелаш ца деш тезетахь, цу хьолаца догӀуш доцург ца дуьйцуш, йохкар-эцар ца дуьйцуш, хилларг-лелларг ца дуьйцуш, дуьне ца дуьйцуш, кхидерг ца дуьйцуш, Цунна тӀебеана болу бала цунна дӀаайбийр болуш, и байбийр болуш болу хӀума, цунна дог оьцур долуш долу хӀума дийца деза. И ду тезета гӀиллакх, и ду кадам бар гӀиллакх, боху шейх Ӏабдул-Фаттахь. И эрна къамелаш, оцу хьолаца дозуш доцуш долу къамелаш дан ца деза уьш, дийца ца деза вай, مما يستثقل ظله وتنفر منه الطبيعة الحزينة, сингаттамехь воллуш волчу стага тӀедуьтуш доцуш долу, цунна генара хеташ долу, цунна хала хеташ долу къамелаш дан ца деза вай. وهذا خلاف الذوق والأدب في الإسلام. Бусалба динехь гӀиллакхна а, хаза лаккхара ойла йолуш хиларна а, хаза амал йолуш хиларна а дуьхьал догӀуш ду и иштта лелар. Эрна къамелаш дар, цу хӀуманца догӀуш доцуш долу къамелаш дар тезета ваханчо бусалба дин гӀиллакха а, хаза лаккхара, хаза ойла йолуш, хаза гӀиллакх долуш хиларна а дуьхьал догӀуш ду и хӀуманаш.